Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ini mau ngasih tahu atau sharing gimana caranya mengatasi anak atau bayi pilek di bawah usia 1 tahun. Yang pertama, siapin air hangat ya, nggak perlu terlalu panas, yang penting ada uapnya. Kedua, siapin minyak herbal sinergi, minyak MHS. Ini ditetesin sampai kecium aja ya. Ini dedeknya bisa langsung diarahkan wajahnya ke uap ini. Karena ini masih usia 1 bulan ya, Dede Hanif, jadi nggak perlu terlalu panas, asal tercium aja gitu ya. Nah, bisa sekaligus kita terapi punggungnya ya, pakai bawang merah, MHS lagi ya. Terus ini saya juga pakai minyak telon, boleh kayu putih HNI ataupun minyak telon HNI. Kalau anaknya nangis itu sebenarnya lebih bagus ya, karena lendirnya bisa keluar semua gitu. Kebetulan ini Dede Hanifnya tadi udah nangisnya. Ini ya, ini punggungnya ya, bisa dibalurkan. Ini kayak gini ya, minyak HNI plus telon plus bawang merah. Pijitnya lembut aja ya, karena nggak harus pakai tenaga ini karena bayi. Nanti kalau anaknya usianya udah di atas 1 tahun, mungkin airnya bisa lebih panas, uapnya bisa lebih kencang lagi. Bisa sambil kita bacain sholawat, ngajakin dedenya ngobrol, boleh. Cibukan, ini juga bisa dipakaikan di dadanya. Untuk di kepala jangan terlalu kencang ya, asal aja. Nanti bisa juga ditaruh irisan bawang merahnya di sudut-sudut kamar atau di samping tempat tidurnya. Ya. Nanti lendirnya keluar sendiri ya, atau kalau orang tuanya